Фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы схызтысты цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕ. Цӕгат Ирыстоны сыл бафтыд дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондз дӕсӕм хай проценты. Уӕвгӕ, алы регионӕн дӕр уыцы бӕрц фӕйнӕхуызон у. Фиддонтыл бафтауын уыдис Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕ. Куыд цӕттӕ сты нӕ адӕм ног фиддонтӕм, стӕй зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ горӕты куыд цӕуынц, уый а-изӕр базондзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты хайады хицау Хъуысаты Дзамболат ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад Владикавказские тепловые сети-йы сӕйраг инженеры хӕдивӕг Хамыхъоты Рустамӕй ӕрбацыдысты нӕм комкоммӕ эфирмӕ ӕмӕ сын ӕгас цуай зӕгъӕм. Уе зӕр хорз, Рустам, Дзамболат. Дзамболат, фыццаг фарст, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ ратдзынӕн. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды базонын фиддонты тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уый у ахсджиагдӕр фӕрстытӕй иу. Индексаци скодтой ӕмӕ уыцы индексаци ныр цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ у? Ома, цас у йӕ ӕрфиддонты бӕрц, уый ма нын зӕгъ. Уӕрӕсейы хицауад индексаци скодта азы райдианӕй иу азы рдӕгмӕ, стӕй иннӕ афӕдзы рдӕгы ӕндӕр хайы. Ныр нӕ коммуналон нӕ хъармдӕттӕн тарифтыл куы йӕ нымайӕм, уӕд хъармы тарифыл бафтыдис фондз нӕхъӕн ӕмӕ фараст дӕсӕм хай. Иннӕ хъармдоныл та бафтыдис афтиддӕр иу процент. Уый фыццӕгӕм июлӕй, нӕ? Уый фыццӕгӕм июлӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы уыцы индекстӕ сты алыхуызон ӕмӕ дзы Ирыстон дзы лӕууы астӕуӕй. Фылдӕр дӕр нӕу ӕмӕ къаддӕр дӕр нӕу астӕуӕй. Цавӕр ногдзинӕдтӕм ма нӕ хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын мӕнӕ фидӕны? Бафтдзӕн ма фиддонтыл? Ну, фиддонтыл азы кӕронмӕ ницуал бафтдзӕнис. Мӕнӕ йӕ куыдӕй сплан кодтой азы кӕронмӕ, афтӕмӕй, афтӕмӕй уыдзысты. Ерӕй куы бафӕрсӕм индексаци цӕймӕ баст у, уӕд Уӕрӕсейы хицауад ахӕм уынаффӕ рахаста, цӕмӕй ӕвиппайды фидӕнтыл ма схӕцой ӕмӕ сӕ уӕлӕмӕ ма сисой, уый тыххӕй сӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕ афтӕ ӕрӕлхъывтой ӕмӕ сӕ цы хай фыст ис, уымӕй уӕлдӕр цӕмӕй ма схизой, афтӕмӕй йӕ бакодтой. Бузныг. Рустам, фарст дӕумӕ. Цал котельнитӕ сӕ схонон хъармгӕнӕн уатты ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы цал ис, донцъирӕнтӕ ома насостӕ куыд кусынц ӕмӕ сӕ цӕттӕдзинад куыд у хъармгӕнӕн сезонмӕ? Нӕ горӕты ис 108 котельни. Хъармдзинад афонмӕ дзы бацӕттӕ кодтам дыууын иу котельни. Котельнитӕй уӕлдай ма нӕм ис дыууиссӕдз цыппар теплопункты. 18 теплопункты уже цӕттӕ сты зымӕгон куыстытӕ бакодтам. Котельнитӕй уӕлдай ма хъуамӕ ацы аз баивӕм насостӕ. Насостӕ нӕм ис фӕндзай фараст насосы хъуамӕ баивӕм ацы аз. Мӕнмӕ гӕсгӕ рӕстӕг нын сфаг уыдзӕни. Нӕ планы ма и баивын 61 бойлер, уый тыххӕн ӕмӕ адӕммӕ цӕмӕй хъарм дон хуыздӕрӕй цӕуа, ууыл хъуамӕ байархайӕм ацы аз. Ацы аз ма нӕ планы ис азӕй-азмӕ хӕтӕлтӕ ивӕн, ӕмӕ ма ацы аз нӕ фӕнды баивын авд километры. Абоны бонмӕ уже баивтам ӕртӕ ӕрдӕг километры. Вӕййы ма афтӕ ӕмӕ котельный бауромын, бауромӕм профилактикӕйы ремонты тыххӕй. Ма цӕмӕй вӕййы? Уый вӕййы, мӕнӕ раздӕр скӕнӕм график. График, график, график куыд амоны, афтӕ йӕ бауромӕм, ма хъуамӕ базонӕм, куыд, куыд сты нӕ хӕтӕлты уавӕр. Раттӕм давлени гыццыл фылдӕр, дыууын фондз проценты. Ма банхъӕлмӕ кӕсӕм дӕс минутты, дӕс минутты давлени куы не рхауа, уӕд хӕтӕлтӕ зымӕгмӕ цӕттӕ сты. Афтӕ нӕ куыстытӕм куы кӕсӕм, уӕд хъуамӕ сентябры кӕронмӕ нӕ куыстытӕ бакӕнӕм ӕмӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Хорз, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй куыстытӕ афойнадыл фӕуыдзысты, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ къуыримӕ куы ахуыссын кӕнынц ӕмӕ тӕвддон куы нӕ вӕййы, уый та уый кӕдмӕ ахӕсдзӕни? Вӕййы афтӕ дӕр вӕййы? Вӕййы афтӕ ма дыууӕ котельни ӕввахс сты. Ма афтӕ вӕййы ма иу котельни куы ӕрлӕууын кӕнӕм, уӕд иннӕ котельни баиу кӕнӕм. Ма адӕммӕ вӕййы тӕвддон. Ну, хъуыды йыл кӕнӕм, цӕмӕй афтӕ уа, цӕмӕй адӕм уыцы дыууӕ къуырийы тыхсгӕ ма кӕной, фӕлӕ сӕм аз куыд у, афтӕ сӕм тӕвддон куыд уа. Ма нӕ зонын, куыд рауайдзӕни, фӕлӕ хъуамӕ уыцы хабар дӕр скӕнӕм кӕронмӕ. Дзамболат, куыстуӕттӕ та куыд фидынц, уавӕр куыд у уым мӕнӕ хӕстимӕ, ома уавӕр? Ну, хӕстӕ дӕр вӕййы ӕнӕ уыдонӕй цард нӕ цӕуы, фӕлӕ иууылдӕр ӕмбырдӕй архайӕм, цӕмӕй уыцы хӕстӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕной. Ныр цӕмӕй хӕстӕ адӕмы хӕстӕ, куыстуӕтты хӕстӕ, цӕмӕй уӕлӕмӕ ма хизой, уый тыххӕй афтӕ ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ бафидинаг цы вӕййы, уый адихӕй кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй адӕймагӕн гыццылгай йӕ бон бафидын уа, уыцы хӕс йӕ ахӕм фадат ын вӕййы. Ноджыдӕр ма ахӕм гӕнӕн ис, ӕмӕ социалон министерствоимӕ кусгӕйӕ йӕ пълан у афтӕ. Адӕймаг бафиды йӕ коммуналон хъуыддӕгтӕ иууылдӕр, справкӕ райсы ӕмӕ йӕ бахӕссы йӕ министерствомӕ. Уыдон гӕххӕттӕ райсынц ӕмӕ адӕймаг цы бахардз кодта, уымӕ йын фӕстӕмӕ йын йӕ кӕцыдӕр хай раздахынц. Уый цӕмӕй адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр уа, ноджы ма иунӕгӕй чи цӕры, уыдонӕн ацы заманы гыццыл зынгомау вӕййы бафидын уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй паддзахадӕй ахӕм ӕххуыс цӕуы. Дзамболаты ӕнӕмӕнг дӕ хъуамӕ бафӕрсӕм, ӕмӕ гӕсгӕ уый тынг тыхсын кӕны горӕты цӕрджыты дӕр. Къӕвда куы фӕуары, уӕд мӕнӕ канализаци кӕй хонынц, мӕнӕ горӕт доны бын фӕвӕййы. Уымӕн дӕ бон исты дзуапп раттын у, цӕмӕн афтӕ у? Цӕимӕ баст у? Уый тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм, ну, зын фарста у, Уымӕн ӕмӕ цы хӕтӕлтӕ сты вӕрд, уыдон афтӕ зӕгъӕм рагон. Дзуапп нал дӕттынц нырыккон. Дзуапп нал дӕттынц, хъӕуы сӕ фӕтӕндӕр ӕмӕ стылдӕр кӕнын. Ӕмӕ ӕвиппайды къӕвда, стыр къӕвда куы рауары, уӕд донӕн йӕ бон, хӕтӕлтӕн сӕ бон уыйас сӕхимӕ райсын нал вӕййы. Ноджы ма йӕ бафтауын хъӕуы ма фӕндӕгтыл дӕр цы брон вӕййы, брӕттӕ дӕр решеткӕйыл куы рбады, уӕд дон уырдӕм нал фӕцӕуы мӕ фӕндагыл уӕд акӕлы. Цӕмӕй сӕ цы нӕм ис, уый баплан кӕнӕм, уый тыххӕй кусынц нӕ службӕтӕ, алы бон дӕр сӕ сыгъдӕг кӕнынц. Сыгъдӕг кӕнынц ливнеприемниктӕ, сыгъдӕг кӕнынц хӕтӕлтӕ, къухӕй ныссыгъдӕг кӕнынц, сисынц ӕй, цы ис сисӕн, уый. Дарддӕр та гӕнӕн куы вӕййы, уӕд хӕтӕлтӕ спецтехникӕйӕ ныхсынц. Бамбӕрстон. Стыр бузныг, бӕстонӕй кусут. Арфӕ уын кӕнын, абон ӕм эфирмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, мӕ бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуапп кӕй радтат, йӕ уый тыххӕй. Стыр бузныг. Махӕн дӕр бузныг. Ӕз ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, изӕр нӕм уазӕгуаты уыдысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты хайады хицау Хуыссӕты Дзамболат ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад Владикавказские тепловые сети сӕйраг инженеры хӕдивӕг Хамыхъоты Рустам.